Ата-анагъа айтгъанны этмейген, ата-ананы айтгъанын этмейген авлетге болагъан затны айтсагъыз деп айта. Мен шунда гьали бираз алдын гьадислер бар эди алдымда. Шо гьадислерден алып бир гьадис айтайым яда экини айтайым шо маънагъа гелеген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «ما بر أباه من سدد إليه الطرف بالغضب». Атасына яда анасына ачувлугъу, рагьмусуз кепдеги гёзлери булан ким къарагъан адам, ачувлу кепде, шо ата-анасына разилигин алгъан, яхшылыкъ этген адам яш тюгюлдюр деп айта. Ата-анасына яхшылыкъ этмегенлер, оланы Аллагьу Таала дюньядан окъ азапгъа тута. Дюньядан окъ Аллагьу Таала эсиг эте оланы. Уьч гюнагь бар деп айта. Оьзлени Аллагьу Таала янгыз ахыратгъа къоймай, ахыратда азабын бергенче дюньяда береген азаплар, гюнагьлар бар. Бириси шоланы ата-анагъа яхшы болмамакъ, яхшы тюгюллюк. Шо ата-анагъа асси болмакъ Аллагьу Таала дюньяда къайтарышын этеген уллу гюнагьлардандыр. Башгъа гьадисде айтайым, сююндюрмек учун. Яхшылагъа не болагъанны. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «إذا نظر الوالد إلى ولده فسره، كان للولد عتق نسمة». Биревню ата-анасы оьзюню яшына къараса, ва яшына къарагъан заманда шу яшын гёрмек булан ата-анасыны юрегине шатлыкъ гелсе, сююнсе деп айта, авлетинден. Шо яшгъа шо ата-анасы оьзюгер къарагъанда сююндюрген кепде тургъан саялыгъа, шо яшгъа деп айта, бир къолну азат этгенде йимик савап боладыр. Шо бир къарап къойгъан саялы, атасы, анасы яда рази болгъандан сонг. Асгьабаланы бириси сорагъан: «Я Расулаллагь, биревню ата-анасы гюнде деп айта, бир 360 керен къарайдыр дагъы», — деп айта. «360 къулну азат этгенде йимик савап боламы?» — деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Аллагьу акбар», — деген. «Аллагьны рагьмусу кёп артыкъдыр», — деп айтгъан. О 360 къулну азат этгенден берген савапдан эсе деп айта. Аллагьгъа бир зат да тюгюлдюр деген затны айта бермеге. Нечик енгил кюйде Аллагьны рагьмусун, Аллагьны разилигин, Аллагьны женнетлерин къазанып бола, Аллагьу Тааланы динин билсе. Бир дагъы гьадисде, къардашларым, ата-анадан къайры шогъар байлавлу гьадис шу маънагъа гелеген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «ليس من أمتي من لم يجل كبيرنا ويرحم صغيرنا ويعرف لعالمنا حقه». Бизин умматдан тюгюлдюр деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бусурманланы уммети этеген, бусурманлар этеген ишлерден тюгюлдюр уллу гишиге гьюрмет этмейген адам деп айта. Яшлагъа, гиччилеге рагьму этмейген адам деп айта. Бизин умматдан тюгюлдюр дей. Алимлерибизни къадрусун, хадирин билмейгенлер де бизин умматдан тюгюлдюр дей. Ондан мурат бизин умматны ишлеринден уллулагъа абур этмек, гиччилеге языкъсынмакъ, алимлерибизни де хадирин билмек.